Hæ, ég heiti Páll Óskar og ég að fara að spila á brjáluðu FSU balli í Hvítahúsinu á Selfossi þriðjudaginn 20. maí og þið verðið að ná okkur í forsölu með það núna strax, þá kostar bara 1000 kall stykkið ef þið náðu okkur ekki í forsölu með það þá gæti farið svona Hann hafði allt Starfið Ég ekki tími þetta, ég hann upp í stúdíum Sýrland Já, eigið þar á leiðinni Láttar hvert tvö maður Ég treysti svo á að þú græir þetta á miðvikudaginn Gámurinn kemur á miðvikudaginn Læti bara þetta hiski sækja þetta og fæ 10% 20 kúlur maður Ok Bílinn Félagan Vinnur þetta í gang Allt niður Varst þetta feitari við tveir mánuði þeirra Samt enda á spikvein Rífðu þetta upp Rífðu þetta Allt niður Og síðast en ekki síst Eiginkonuna En það var aðeins eitt sem honum vantaði. Æ, bara sundaðu eitthvað chill og... Herri, ég þarf að heyri þér eftir. Jæja, vinur. Hvað segir þú gott? Ertu með þetta? Ég með hvað? Upplýsingarnar, ég veit alveg allt með þetta. Ég ekki með neinar upplýsingar, hvað ertu að tala? Ballið sjálf, ballmiðana maður. Ballmiðana maður? Hvað ertu að tala Kannastu ekki til við þetta? Nei. En þú kannastu við Siggana, eða ekki? Siggi, Stormur, Siggi Dúlla og hvað? Þegar þú sleiktir takkósósan af Sigga hlöð á bringun á honum Ég met alltaf teipið henni og ég sína þér þetta kannski Ég er nöfn Rólegur Rólegur Ég er nöfn Núna Steinþór Steindi Þú þekkir hann Þú veist vel hvað ég að tala Nei, ég veit ekkert hvort að tala ertu að geða Herri, ég að spila ballinn í kvöld Ég steindi fókið tjúnir, ég þarf ekki miða Ég veit vel að þú varst að selja miða á ballið Ég var að selja miða á ballið En fókið Bertir út frá Danni kipta Í Sven Gáðu busastelma Ef þú reddar mér ekki miða núna Þá fer þessi hey. Kúla í hausinn Hei, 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 varstu Hvernig varstu ekki löngu búin að tryggja að miða það maður Ívar, Máni Bjáni Nei Kjáni Og þú sem kallar maður